Ngolulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC ePlanburg eRhawutini nazo eziphambili. Lisaqhuba iphulo lokukhangela abasebenzi ababini basezifama abalahleke ngethuba ibhaki bebehamba ngayo kugoduka ikhukuliseka kwibhlorho KwaZulu-Natal ngethuba lezanjonjo zemvula. Probably spent around 300 million rand so far, I would say, in terms of the vaccines and the budgeting. Umphathi wezolimo uJohn Steenhuisen nogxa wakhe eRhawutini uVuyiswa Ramakgopa bakhokhele iphulo lokugonyo lwezilwanyana eKatlehong ngeGrulini. We are so hurt as supporters ama-Kaizer Chiefs. Lento sifunayo ukuthi management iziyenzele kulungisa. Management ayisasithandi. Iqaqobana labalandeli bamakhosi libambe umngcelelo kuyena Jorena laze lanikezela ngoxwebhu lwezinyanzeliso likhalazela ukubethwa kweKaizer Chiefs. Sengiqonda ndaphethela kwezoxolo lwemivundla molweni nonke apha ekhaya ndingaphosisanga maseko madiqawuleni warhuqa. Iyaqhuba inkonzo yomngcwabo yetshantliziyo lamalungelo eMelika ongasekho umfundisi Jesse Jackson eChicago eMelika. Unyawonhle uJackson usuleke kwinyanga ephelileyo eminyaka engama-84. Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa enze intetho kulo mngcwabo. Ngoku masithi tsixada unyana wakhe uJackson njengoko ethethe. But let me tell you, that was only because I was a child. And when I was a child, I spoke like a child. I understood like a child. And I thought like a child. But when I became a man, I put those childish things away. So I'm proud to say, last time I got arrested was with Reverend Barber. I didn't have his phone number, but we got our social security numbers in Washington, D.C., fighting for the right to vote, Reverend. My father's arrest record embarrassed me. But as a man, I am so proud of the fact that he went to jail standing up for the rights of others. He made a difference in the lives of millions of people's lives. I'm proud to say that my father, my friend, my hero, my pastor, my confidant, my biggest cheerleader, my political advisor. When I was at my worst, I saw a man at his best, and I'm proud to call him my father. The other day when we sat here to have a public viewing, I was there for almost 12 hours and greeted thousands of people. And I said to myself, you should honor thy mother and thy father. But something came into my head and said, what an honor it is to have Reverend Jesse Lewis Jackson as your father. What an honor it is to have Reverend Jesse Jackson Lewis as your father. When I was standing there exhausted and trying to work out my own grief through exhaustion, a woman said something to me that I will never forget. She was an older black woman who had just gotten off of her shift, took the bus over here because the services were late, and she had the kind of eyes that you could see she had seen the shores of many battles. Her stature was small, her hands were strong, but something about the way she grabbed my hands told me that she knew something about Jesus. As she grabbed my hands and pulled me into her, she said to me, Congressman Jackson, I only voted for you because of your father. Sibuyele ekhaya. Lisaqhuba iphulo lokukhangela abasebenzi ababini basezifama abalahleke ngethuba ibhaki bebehamba ngayo ugoduka ikhukuliseka kwibhlorho KwaZulu-Natal ngethuba lezanjonjo zemvula. Umqhubi kunye nomkhweli wangaphambili nabangabantakwe bakwazile ukubhunqa ukwehla kwesiziyelekhu kubusuku bangolwesine. Amaqela ohlangula afumene imizimba yabantu abane okuza kuthi ga ngoku omnye wabo ngowasetyhini okhulelweyo.
Lapha kusebhlohweni imfenebude ekungelinye lamabhloho akhiwe kanjena endaweni yaseMsinga, nokuyindawo lapho ekwenzeke khona ingozi. Imoto ebelayishe izisebenzi zaseplazini zibuyele ekhaya ngoLwesine ebusuku imuke namanzi kuleli bhloho. Sazama lapho ukuthi onjengomfowethu uSabelo okuyiwe lelama akakwazi ukuthi eshaye umnyango wethende, wakwazi ukugxuma, ngabe singigxuma nami sengimlandela. Kwaba ukuphumelela kwethu kwababhlungu-ke ngabafowethu abahamba lapho, ngoba oyedwa impela kwababhlungu kakhulu eselenga esekhala. Umphakathi usashaqekile, kuwona kukhona nabalahlekelwe abathandiweyo babo. So saqala ke sasesha, then mesesha kwathi enadi endaweni ekuthiwa Senhlonga kwi river bank nje lapha ngaKaNdlovu sakwazi ukuthola ke ilokhuzana umzimba wankosikazi wasesidumbeni lapha kaNdlovu. Saqala sawuthola lapho uqala, then owesibili mesehla njalo ngothukela maqondana nendawo kuthiwa ingcuba nenkandla, sawuthola lapho owesibili. Amathimba ezinhlekelele ayaqhubeka nokubheka abalisa ababili okuthiwa basalahlekile. Isikhathi esiningi umeya wethu Baba uSikhakhane uyaye behambele amawadi onke aseMsinga, ilapho esithola khona uma ihlanganisa umphakathi ukuthi sikwazi nathi ukuvela sikwazi ukukhuluma nomphakathi ngezinto ezahlukene, njengoba ngika disaster nje ngikwazi ukuchaza ngo disaster ukuthi kumele kwenziwe kanjani. Londi Radebe, SABC News, eMsinga. Imali engapha kwe-300 million rand ityalwe kwiphulo eliqhubayo likazwelonke lokugonya kwesifo sochwane nenyebethu. Umphathi wezolimo uMnumzana John Steenhuisen nogxa wakhe eGauteng uVuyiswa Ramakgopa bakhokele eliphulo eKatlehong eGuruleni. Asisakhoni manje nokuthi sidayise, asisakhoni ngokuthi manje abasavuma ukuthi zingene. Nobisa sisakhona ukuludla. Mayizala amakonyana yafa. Isebe lezolimo ligxeke kabukhali ngokuthabatha ixesha nangokusilela ekunikezeleni ngogonyo lwesifo sochwane nenyebethu. Kambe ke umphathiswa wezolimo John Steenhuisen uthe uqinisekile ukuba urhulumente uza kumelana nalomba. And court action in the midst of a crisis doesn't help. It obviously slows things down. And I've had to pull senior veterinary staff off the front line to answer a 569-page affidavit, which is not helpful. But anyway, it's their right to go to court. I'm confident we'll win, and that will clarify a few issues. Lo gama amafama kwiphondo laseGauteng azamkele ngezandla ezishushu inkqubo zamaphulo ogonyo kweliphondo. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngento ugovernment asenzele yona, usincedise kakhulu. Sicabanga ukuthi kuzohamba kahle manje, kuzoba ngconywana ngoba bese kunzima kakhulu. Kananjalo isebe lezolimo lithi imali engapha yakwe 300 million rand sele ichithiwe kwinkqubo zogonyo jikelele. Around 300 million rand so far, I would say, in terms of the vaccines and the budgeting. But we're going to end up with probably a budget of around 1.8 to 2 billion rand to ensure that we get 28 million doses in. Ukanti ke isebe lijolise ukugonya umthamo ongangomyinga ka-80% xa kuqukunjelwa lo nyaka kwinyanga yoMnga ukutsho ngoDisemba. Masithezele emnxebeni umgqatso kwesobusodolophu weDA eGauteng unkosikazi Helen Zille ubhengeze ukuba lo mbutho ukhetha iqela lawo lokuqala labagqatswa bewadi kwesi sixeko phambi konyulo lorhulumente basekhaya kulo nyaka. Ebethethe kwiholo lesixeko saseGauteng apho abhengeze izibhambathiso ezintlanu eziza kuba sisiseko sephulo lakhe lokuba ngusodolophu. Uthi uza kujongana nomba wokunqongophala kwamanzi, isibonelelo sombane, ze aqubiswane nesithwakumbe sorhwaphilizo olugqubayo kwesi sixeko ukuze kubuyiselwe ucwangco nokuhlonitshwa kwengalo yomthetho. Our first pledge is, what else could it be, to deliver reliable, clean water and a steady electricity supply. The people of Joburg pay for these services,
but they often don't get them. We will stop stealing that is going on in the city right now. We will stop the stealing and the wasting of public money. We will ring-fence the revenue that residents pay for essential services so that the money is used to fix and maintain those services. Nakwizibane zale dolophu ezingasebenziyo ezindleleni kuquka nemingxunya esendleleni yemoto nathi iza kunxitywa. Uthi uza kuya nakwinkampani zabucala ukuze zityale imali kwesi sixeko ukuze kulungiswe izakhiwo ezingundoqo nto leyo eyakudala amathuba emisebenzi. Pledge is roads that work. We will fix the roads that keep Joburg moving, and we won't call a ribbon cutting every time we fix a pothole, because they will be fixed every single day. And by the end of our term, we will be able to fill potholes within 72 hours of reporting them. Umphathi wamapolisa obambeleyo uNjingalwazi Firoz Kachalia uthi amapolisa asezitendeni zabarhanelwa babandakanyeka kudubulo lwase-Westbury ngobusuku bangolwesithathu. Kulidubulo kusweleka wasetyhini oneminyaka engama-38 kunye nomntu oneminyaka eli-19 ngelixa abantu abathathu kunye nemveki eneenyanga ezili-15 bebalekiselwe esibhedlele. Kukholelwa ukuba ulidubulo loyamene namaqela emigulukudu kule ngingqi. We've got this 18-year-old boy that matriculated last year, the one that has been shot, Reese also. So he's not one of the perpetrators, nor is he a criminal. So why are we also not visiting his house, Minister? Izibilini beziphezulu ngethuba umphathiso obambeleyo wenkonzo yesipolisa uNjingalwazi Firoz Kachalia etyelela ingingqi egquba kuyo iziganeko zodushe lwemigewu ngalentseni okukulandela ukugxekwa kabukhali kwamapolisa ngokutyelela kuphela isibhedlele apho amaxhobo odubulo lwangolwesithathu eWestbury afumana kuso unyango ngelixa iintsapho zabantu abaphulukene nobomi kwesi siganeko zingandwendwelwanga ngamagosa enkonzo yesipolisa. Ukanti uceba wale ngingqi ukhwelezehlela kumphathiso obambeleyo wenkonzo yesipolisa uNjingalwazi Kachalia ngaphandle kwesikhululo samapolisa saseSophia Town ngethuba yokudibana namapolisa. This cannot be the order of the day that the minister come here for five minutes. Ward 82 is my ward. So Firetown Police Station is my ward. They are being disrespectful. I've been calling them from 7 o'clock this morning because we saw this notice going out. Neko sodubulo abarhanelwa bathulule ngembumbulu kumaxhoba phambi kokuba babaleke. Umphathiswa uthi udushe lwamaqela emigulukudu kwingingqi yaseWestbury lunobuzaza kwaye luquka ushishino lweziyobisi kusetyenziswa abantu abatsha abangenamisebenzi. Anti-gang units, making sure that the police are working together with the prosecutors, with the SIU. Ukanti amapolisa kwiphondo laseGauteng athi aqinisekile ukuba abarhanelwa baza kunqakulwa kungekudala. For now, the suspects have been identified. We are appealing to the community to assist us to ensure that those suspects are captured. Kachalia uqinisekise uluntu lwaseGauteng ukuba kungekudala kuza kutyalwa amalungu omkhosi wezokhuselo kule ngingqi ukuze ancedise amapolisa kwiinzame zokukhusela uluntu kwizikrelemnqa eziphilisa abantu ubomi bentshontsho. Izinqibamchaka eMpuma Koloni zimemelela abasebenzi bakarhulumente ukuba basebenzise umgaqo webathupili kwicandelo lezempilo likarhulumente basebenzela abantu ngesidima nenhlonipho. Babhiyozele ubomi bogqirha ophuma izandla ugqirha wezifo zengqondo nomseko wezibhedlele iHerolim Private eMthatha uNjingalwazi Mkhuseli Mashiyi. uNjingalwazi Mashiyi wayengomnye wogqirha babekhathalele ingwevu engasekhoyo uba uNelson Mandela equnwe eMthatha. Mkhuseli Mashiyi ebengugqirha okhethekileyo ophume izandla usomashishini ekwanenhliziyo yokunikela kwabo basweleyo. eMthatha wakha isibhedlela sabucala esixabisa izigidigidi zamarandi ngenjongo zokuphucula imeko yezempilo ngakumbi kwiphondo leMpuma Koloni. Omnye umuntu angathi kuba ethe wonke isibhedlela athi noba wayithanda imali ayikho kuthanda mali kunoba wayibona imeko ekuyiyo kubantu bakuthi. uNjingalwazi Mashiyi
wadlala indima ephambili ekubeni kubekho icandelo lelodwa le-hemodialysis eMthatha okanti ekwavelisa kwanogqirha abaphume izandla kweli phondo. Le line yemedicine ifuna idiscipline le wayenayo engumntu esingakopa kuyo sonke ulutsha kuba ukusuka kwezilalini ayithethi ukuthi awunoba yinto apha emhlabeni bangapho oogqirha abanezibhedlele wenza into engazange yenzeka. Abantu abaninzi kulo mmandla balichaza igalelo lakhe njengelilodwa. The legacy continues to guide with decisions we make, every patient we serve, every moment we choose excellence when it's easier to bend. You taught us to build with intention, to care with conviction. Nakumama wam into wayenengxaki anayo ahamba isibhedlela zonke wayena umuntu wayidiscover ingxaki wayenayo mama kuye uDr. Mashini. Kule inyanga ugqiba unyaka walandulelayo eli urhulumente wanika isidima ngokuba umngcwabo wakhe ube kwizinga likarhulumente. Dinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Icandelo lezobugcisa kweli ayiselilo icandelo lokwenza umsebenzi wetorho labucala nabathi i-side hustling lwasemzini. Koko yona ndlela iphambili ngundoqo ekukhuliseni uqoqosho. Olu luluvo lomphathiswa wamashishini amancinci uStella Ndabeni obethethe kwinkomfa ejolise ekusondezeni ishishini loyilo kurhulumente eThekwini. Ithi Creative Biz Nexus ngolwasemzini ijolise ekuvuleni amathuba amashishini amancinci kushishino lwezobugcisa lwabasakhulayo kwezoshicilelo lwemifanekiso yomabona kude, intengiso, imveliso zempahla, imidlalo kunye nomculo. Umphathiswa uNdabeni uyicacise gca into yokuba urhulumente akasajongi imvumi, abavelisi befilimu kunye nabashicileli bamakhasi ezonxibelelwano njengabantu bokonwabisa kuphela koko njengabantu abanezakhono ezichubekileyo. And we are putting 300 million rands as a start, and of course that's for financing. We also design instruments in terms of the non-financial support. Iphakamisa udumo lweli kwihlabathi iBrand SA ithi icandelo lezobugcisa liqikelelwa ukuba liza kuba negalelo elikhulu kuqoqosho lweli lizwe. Numbers vary, but it's estimated around 161 billion value contribution to GDP that the creative sector is making as an input. Yajongana nemingeni ekudala ikho yelungelo lokushicilela ukuthintela ukuxhaphazwa kwetalente yasekhaya. And it's about time that we have creatives being protected. A lot of our creatives, they produce awesome work, and it gets their work being sold by an agency overseas. Lengxoxo ikwalindeleke ukuba izibandakanye nemibutho engaphakathi kwicandelo lezobugcisa ukuze incede ngenkxaso-mali kunye nengcebiso. Abahlali baseSigonde eMusina eLimpopo baziva bengakhuselekanga kwindlovu ezibhadulayo neziyabula kule ngingqi. Kukholelwa ukuba zawela eZimbabwe njengenxalenye yenkqubo yendalo yokufuduka ukuze zifumane amadlelo kunye neendawo zokuhlala ezifanelekileyo. Umhlambi wendlovu uhlasele lelali ze wonakalisa izityalo ngobusuku bangolwesine nangolwesihlanu. Uninzi lwabahlali baseSigonde luphile ngokulima. Indlovu zityaza nyathela izityalo zabo ezifana nombona kunye namazimba. Abahlali baxoze emphini umbi bebetha amagubu neetoti ngenjongo zokoyikisa ezi ndlovu. Sive isandi sokuwa kucingo xa siphuma sive ngendlovu zisitya izityalo zethu. Indlovu endiyibonileyo inkulu kakhulu kangangokuba soyika nokulala. Ungachazanga ziganeko zokulimala okanye ukubhubha kwabantu ukuza kuthi kangoku iinkokheli zasekuhlaleni zibongoze uluntu ukuba luhlala luthe qwa. Bekwabongoze isebe lezendalo eLimpopo ukuba lityale amagosa okhuseleko kule ngingqi. We try to call those environment people to come to assist us. Most of the time when they came, they didn't just maybe to stay maybe a long time around. Maybe they spent only 1 hour. Inzame zelijelo zokuqhagamshelana nesebe lezendalo, uphuhliso lwezoqoqosho kunye nokhenketho eLimpopo ziye zaphanza.
Umasipala waseMnquma eMpuma Koloni ugxekwa kabukhali ngokuchitha imali efikelela kwi-18 million rand yequla lokuqhuba elingazange lasetyenziswa igcuwa. Ukwakhiwa kweliqula kwaqalwa ngo-2008 kodwa kunangoku alikavulwa ngokusesikweni. Abahlali bathi ukungavulwa kweliqula kunciphisa amathuba okutsala ukhenketho kule ngingqi. Lokuqhuba likwimeko exhalabisayo nangona kuchithwe imali eninzi kulo. Amashishini kulo mmandla ebenethemba ukuba eliqula liza kuzisa ingeniso ngakubo. Abahlali bona bafuna kuthwaliswe umntu xanduva mayelana nemeko yeliqula. The swimming pool yayakhiwe ngo-2008 kwakhutshwa 7 million. Yafayarishwa lo contractor leyo ngo-2012. Kwazohlalwa i-7 years. Kuyaphinda yabekwa enye ngo-2019 7 years, yabona from 2012 to 2019 7 years. Kwabekwa enye yona yanikwa 11 million rands. Kodwa siselapha namhlanje akenziwa nto. Uphi umuntu ogqothiweyo? Kusenjalo umasipala uMnquma uthi unobangela ukuba lingasebenzi kungenxa yokuba kukho izinto zamoshakalayo kweliqula. Inyanga iphelileyo siye sa-advertiser nalapho ke sikhangela abantu abanobuchwepheshe uba ngaba bangeza bazokusilungiselela these tiles okukuvusa kwe-tiles kufakelwe nendlela yompompa amanzi apha because yenziwa but yashota. Asikwazanga ke ngokuba sivule i-swimming pool ingagqitywanga because ixhala lethu bakutshone abantu apha okanye benzakale baphinde basuwishe umasipala. Lo masipala uthembise uluntu kuba eliqula liza kuvulwa ngosesikweni engaphelanga lo nyaka mali sikuwo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eGcuwa. Kwezemidlalo kumjikelo webhedu wePremiership oqale ngethemba kubalandeli beKaizer Chiefs ngoku ujike wayimpoxo. Iqaqobani labalandeli bamakhosi libambe umngcelele ukuyena Chorena laze lanikezela ngoxwebhu lwezinyanseliso. Bavuke ngeluvivi balibhekise neChorena ekhaya lelikhulu leKaizer Chiefs. Bakhala ngikuthi lelicembu labo alisafani njengobe lehlulwe kumidlalo lemine ngekulandzelana. Lento sifunayo ukuthi management iziyenzele kulungisa. Management ayisasithandi. We are not afraid of anything coming from the branch side because fans are angry. All the fans that you see here are very angry. The most important thing that I think Kaizer Motaung Junior did is to destabilize our entire season by firing Coach Nabi. Labalandzeli ke balipholile lifuba lekuthi bangene ngekhathi evillage eKaizer Chiefs babuya nemphendvulo lethi. We stress the fact we don't want those coaches to go to the next game. They need to address that as soon as yesterday. Then they promise that they are actually working on that and they will come back to us maybe before the game. Babonakala ke bavumelana ngavilinye lelithi kufuneka umceceshi waseNingizimu Afrika. Pizzo. Yeah, Pizzo and Pizzo. Bene bakhathi. Khona manje yabona always leli gama ukuthi thina singamadliwa njalo isikhathele. Thina abanye njengoba sibabadala kangaka sizowa ngenhliziyo ngendaba eChiefs. Ukukhuluma nentikhulu teKaizer Chiefs. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC eneChorena. Kakade besikena kuphuthula kungekasengwa izangomsozi ngesizulu makube chosibele.